¿Qué vamos a hacer hoy? Vamos a hacer el slime. Estos son los preparativos para el slime. Ok, tenemos glue, que es el de la mano derecha, pegamento. Giselle, tienes que agarrar el glue. Hermano, esa es agua. Con cuidado. Ya. Un poquito más. Más. Y ya. ¿Más? Más. Ok. Más, echa mucho más. Mucho más. Son lados. Y está lloviendo la verdad. Ahora es el turno de Caleb. Eso es una un poquito así. Echa así, como echó la Giselle, ¿ok? Así. Buen trabajo. Échale aquí, por favor. ¿Eso qué es lo que estamos echando? ¿Es pegamento? ¿Es Claro. glue? Sí. Eso es Más, Caleb. Más. Un poco más. ya. Tenía una mano. Ay, Ya está bien, así está bien. sí, está bien. Se me hace tranquilo. Ok, ahora Giselle, échale un poco más tú. Sí, échale un poco más. Eso tenés. Y no sé. Buen trabajo. El trabajo, se la ve el trabajo. ¡Cole mucho! Ya, ahora échale un poquito más, Caleb. Un poquito, ok, no mucho más. ¿Ya? Buen trabajo. Ya, Caleb. Ahora vamos a tapar tienen que tapar ese. Y échale ese primero, Giselle, ¿ok? Ese es el activador, ¿ok? Échale un poquito más. ¿Cómo se llama? Activador. Ok, ya. Dale a Caleb. ¿Qué butterfly? Mira. Eso es una butterfly. Un poco más, Caleb. Suficiente, ¿ok? Ahora un segundo. Tápalo. Eso no sé. Está en toda la ¿qué? ¿Cómo sabes? Tus manos tienen que mezclarlo, ¿ok? Así. Sí, tienen que mezclar las dos para que salga el slime. ¿Qué se me pega? Mete tus manos. Sigan revolviendo así con las manos. Así. Así tiene que ser con las manos para hacer el slime. Es un pedazo, Eso es mucho, Mario. Y el pedatito y yo vino, ¿no? A ver quién hace primero el slime, a ver quién lo consigue primero. Y Fácil, ¿eh? Tiene que mezclarlo bien.
Dale, sigue haciendo. ¿Qué es eso? Está como un poco pegajoso, ¿verdad, niños? Sí, no, está muy pegajoso. A ver, Giselle. ¡Ah! Parece un moco. Mira el de Caleb, parece un moco. Tú pareces un moco también. El de la Giselle parece un moco también. Sí. Uy. ¿Qué crees que parece eso, Giselle? Parece con pegamento de slime. El pegamento slime de agua. Sigan. Ya casi acaban. Ya casi. Otra vez. Y el mío. Y el mío. Y tuyo. Oh, y Gita. El moco. ¿Qué parece? Es como slime de agua de coca. ¿Y Coca-Cola? Pegamento. Eso tengo un método. Está empujoso. Que le cogió. Levántalo, Caleb. Levántalo a ver si puedes levantarlo. ¡Ah! ¿Qué? ¿Cómo sabes eso? Tengo montones. Ok, devolviendo y devolviendo. Eso te pone el moco. Tú, Giselle, ¿cómo lo tienes? A verlo. ¡Hala! ¡Qué muy conectado! Wow. Bueno, Mamá. bien. ¡Ay, ay, ay! Ay, qué tiki. Siga moviendo, siga moviendo. Tiki. Wow. Eso está muy tiki. Ah, soy. Está jugando. Ahora se lo van a comer. Es una broma. Eso de... Eso no se come. No. Eso es tóxico. Y se la... Levántalo así, Caleb. Levántalo a ver si tú lo puedes levantar. Uy. Mira lo que tiene la Giselle. ¡Wow! Eso es muy hemático. Wow. Ahora, las bolitas que tenemos ahí, le vamos a echar un poquito de las bolas que tenemos ahí, ¿vale? Eso, ay, ay, ay. Wow, Caleb. Uy, todo. Cuidado. Ok, ahora es el turno de echarle las bolitas que tenemos ahí. ¿Cómo? Cuidado, Caleb. Ok, vamos a hacer mitad y mitad. Vamos a... Mira, ella me ensució. Mira, como mi mano. Ensuciaste. No. Ok, ahora mézclalo así. Tienes que mezclar las bolitas. Tengo el razón, ¿verdad? ¿Cómo hiciste eso? Eso te caballo ese gallo. Y ya me trabó. Se trabó. Ya no veo. No. Quítate.
Y ya me salgo. ¿Y te saliste? Eso. ¡Ay! Hasta me cayó del pantalón. Mira. Y mamá. ¡Oh no! Una mariposa se quedó pegada en el slime de... ¡Oh no! ¡Wow! ¡Wow! Ay, ¡Oh no! ¡Mira! mira. Una mosca volando ahí. ¡Cállate, Caleb! ¡Cuidado! ¡Cuidado, Caleb! ¡Una araña! ¡Giselle! ¿Pueden quitárselo de las manos o están sus manos atoradas? Mi mano está pegada. ¿Creen que los animales podrán salir de ahí? No, sí. No, yo, mole, no me da. Mira, los animales están atorados, no pueden salir. La araña está en su terreno. Oye, mira. Y no me da. ¿Sí? La araña está feliz por su telaraña. Y estoy volando. ¡Wow! Ahora se me ¡wow! ¡Animales! ¡Sí! Vamos a ver qué tenemos aquí. Una araña verde por acá. ¡Sí! ¡Quedó pegado! ¡Cuidado, Caleb! Y para Giselle, un escarabajo. ¡Bonsai! Un escarabajo, Giselle, ten cuidado. Eso quiero animal. ¿Ah? Eso sí, bonsai. Una mariposa. Y una lagartija para Caleb. Eso que puya. Una lagartija para Giselle. Tienen que mezclar los animales así en el slime. Tenemos. Ese una pregunta ahí. Para que no se escapen porque se quieren escapar. A mí también animales. ¡Mira! ¡Ese cayó! ¿Dónde? Ya tengo enterado. Está bella. ¿Se escaparon? No. No se pudieron escapar. Y yo está. Y yo no para que no se vaya. No sé cómo. Oh, creo que están llegando sus amigos a ayudarles porque están atrapados. Giselle, ten cuidado. Una rana y casi cayó adentro, ten cuidado. Hola, mole. Eso te habla Givili, coco. Suena muy lindo. No quiero comerlo. A ver, ¿cuál slime es más grande? Mira. El mío. Levántalo. ¿Cuál es más grande? Cuidado, recoge tu plato. Mira, aquí muy caliente. Allá yo. Mira, los dos, creo es. Mira, allá yo. ¿Qué fósil? Levántelo y le va a caer así como un moco. Tiene que caer. Primero tienes que hacerlo una bola. ¿Una bola? Así como la tiene Giselle y luego dejarla caer la bola así como un moco. Se cayó. Sí, cayó. Y bola y moco. Y ya está. Una café. Levántalo. Quiero más animales. ¿Quieres más animales? Sí, más tenés mí. Quiero más A ver, Caleb, levántalo.
A ver, está de grande y déjalo caer. Déjalo caer. Oh, está muy grande. Sí, está muy grande. Fuérzate, seguro, fuérzate. ¡Ese es una piedra! ¡Y ya está tomando! ¡Más animales! Otro animal. Y cuidado, una serpiente. ¿Cómo sabe? Cuidado. ¡Wow! Y para Giselle, otra lagartija. Cuidado, Caleb, una serpiente. Una serpiente. Ya tengo todos los animales, mira. Ya los tienes todos atrapados. Caleb, tienes que atraparlos tú también. Ese tabú no puede caer. Sí puede. ¡Oye! Más. ¡Ay, yo miro! ¡Ese tabú! ¿No se trabó? Sí, mi amigo. A ver, ¿cuántos animales tenemos? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 7, 8, 9 y 10. Vamos ahora. ¿Cuántos más quieren? ¿1 o 2? 2. Ok. 1 para Caleb. Gisela. ¿Eso qué es? Voy por ¿sí? Una mosca está bien. Listo ya. Y yo me tomo fin. ¿Ya? Dios mío. A ver, hazlo así. Levántalo. Y con una cuchara necesito esto. Tito y cuchillo. A ver, ahora vamos a ayudarle a los animales a salir del slime, ¿ok? Vamos a sacar los animales y vamos a contar cuántos animales tenemos, ¿ok? Ok. Estoy invocando. 1, 2, 2, 1. ¡Ay! Están muy atrapados esos animales, pobrecitos. 8. Mira cómo está eso. Ese tabú. Mira. 9. No me pico de mesa. 10. Puedes. Yo conseguí así sacar mi hija. No, tienes que sacarlos como lo hizo Caleb, Giselle. ¡Mira eso! Ya. No, Giselle, tienes que sacarlos del laberinto, están atrapados. Y tienes que ponerlos en el plato. Mira, como tú. Están atrapados. ¿Creen que seremos capaces de sacar los animales o ya no? Sí, No. Caleb ya sacó 2. Tú puedes, Caleb. No puedo. No puedes. Sí puedes. Sí puedes, Caleb. Después Saca la serpiente amarilla. la serpiente. Así el río tiene serpiente. Eso una. ¿Qué sacaste, Giselle? Un sapo. Uno. Y ya sabes que cayó. Y me ves.
Y se me olvida. ¿Qué animales has sacado tú, Caleb? Unos dulces. 3. ¿Qué animales son? ¿Cómo sabes? No tengo exactamente. ¿Tú puedes? Ah. Tú puedes, Caleb. Quítatelo con la otra mano, tú puedes. Con la boca no. No. ¿Cómo no, amigo? Creo que es imposible sacar a los animales. Están atrapados. ¿Ok? Ahora. No veo. ¿Cómo ves? ¿Cómo? Sí, yo también veo. Lagartija. Mira. Sapo. ¿Un sapo? Ay, eso te... y muy bueno. A ver, agárralo así y levanta tu slime, Caleb. A ti. Espera. Ay, yo como. Giselle, ¿cuántos animales sacaste? ¿Puedes contarlos? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 6. 6. 6 animales sacaste. ¿Cómo se ve? Bye. Wow. Me tengo montones. Tú te tienes foto. Mira eso allá yo como tengo. ¿Cómo tengo?